สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Witcher 3 ครับและตอนนี้ Think. เราจะมา Sewing ทำ up การ drowner victims can grow awfully tedious. preventive Is it medicine not ฮะ better to nip preventive the medicine problem ก็ in คื the อ bud? I เว tried ช to ศาสต get ร์ the ป้องกัน temple ฮะ guard เป็น to การ enter the ป้อง sewers กันโรค to ก่อน no ที่ avail. จะมีการก่อโรคขึ้น So I took matters into my own ซึ่ง hands. ใน No ที่นี้ก็ charge. คือการ You damned idealists เดิน running ทาง the market for ไป us. อุ้ย Hear that? Been hearing it for a while. จ Draw ำ your ไป weapon. กำจัดคนที่ทำเรื่องนี้ฮะ Insolent fool! อุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวถืออะไรอ่ะขอนไม้เหรออุ้ยหน้ามัดอุ้ยหอยหลอดตกใจหมดเลยซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเควสเนี่ยมันคือเควสอะไรนะโดนสตันไปดิสตันหนึ่งดอกยังเหรอยังไม่ตายซึ่งผมหาเควสนี้ไม่เจอฮะมันว่าเดินตามไปเรื่อยน่าจะจบเองยังไงสิมานี่ปันแตกหน้าเรียบร้อย Where to now? Up. Yes, it's not far now. Priscilla. How's it look? Give it to me straight. No sugarcoating. Her wounds will heal. ทางไหนอะ It's her voice that concerns me. Surely you understand what a terrible blow that would be to a Troberet. Enough to strip her of the will to live. Any remedy for that? I fear แป๊บหนึ่งนะทางไหนวะไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นะโดนการเดิมพันไม่น่าใช่อันนี้ฮะโอเค and dandelion can be of help on that count. เราต้องเดินตามคุณหมอไปหมอเร็วหมอถือหน้าไม้จอดมีอะไรเปล่าแถวนี้มันทางตันนี่หมออ้าวไม่ตันเลี้ยวขวานำเองหมอ Take the ladder. ขึ้นไปไหนไปที่ห้องชันสูตรศพฮะ This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. ปาเป็นตันหา Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel คนนอนอยู่ Stowe. ที่นี่ฮะ Very well. We seek the corpse of a dwarven. Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood. Not a bit. Start the autopsy. Where? หัวก่อนเลย Let's look at his head. Hair smells like it's burnt, like he was in a fire. Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for Huh? instance? Those burn marks I see in his eye sockets. Yes. And some grey dust. Ash, it seems. Very fine. Murderer gouged out his eyes, then put burning coals in the sockets. อุ้ย So it seems. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. อุ้ย Let's examine the mouth. Burns, blisters. Just like Priscilla's. ดูที่กล่องเสียงฮะ See this? Incision made into the voice box. Indeed, so thin as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. มีดผ่าตัด But เหรอ why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... I believe he performed a tracheotomy, so the victim wouldn't die too soon. อ่าฮะเทคโนโลยีก็คือการเจาะเข้าไปตรงที่หลอดลมฮะเพื่อทำให้หายใจได้ในกรณีที่ว่าไม่สามารถหายใจทางจมูกได้หรือว่าไม่สามารถหายใจทางปากได้นะฮะไปลองดูส่วนอื่นบ้างดิลำตัว Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. โอ้ยเยอะจัง
Let's examine the chest wound. Yeah, heart carved out, wound cauterized. โอ้ Wait a minute, there's something else. มือเปล่า โอ้โห สเตอร์ไลน์สุดๆ มีอะไรอยู่ข้างในด้วย งับ อะไรอ่ะ เฮ้ย An egg from an amphibian. A salamander? Scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in corpses. So either Professor Cochrane was deeply mistaken, or this is our murderer's doing. อ่าฮะ อ่ะ Look at the ไหนๆก็ไหน scar. แล้วฮะ Wounds long Đuổi and một này. thin, an incision, but the edges are ragged. Means nothing. Look, no swelling, no bruises. An old injury, perhaps an accident in the workplace. โอเค Open the abdominal cavity. Due warning, it will stink of rot. Once fought a zoogle up to my waist in sewage, so I doubt... Wait. Smells not rot. ฟอร์มาลีน Formaldehyde, ฟอร์มาลีนไฮ a medical novelty. Heavily diluted, it's remarkable at preserving organic tissue. In stronger proportions, it's more destructive than acid. Explains why there's no smell of decay, and why his throat's scalded. โอเคตัวอย่างอื่นต่อฮะ เหลือมือ มีอะไรบ้าง Look at his hands. These welts. Rope burns, right? He was tied up. I'd expect so. No one could sit through such torture unless bound. Speaking from experience. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. ขา See anything interesting on his legs? His right foot. The ankle swollen, toenails broken. He clearly kicked something very hard. Right before he kicked the bucket. Doesn't strike me as the right time for jokes. Apologies. We surgeons, we've a different sensibility. And a different sense of humor. สุดท้ายแล้วดูจู His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to the matter. โอเคแต่ก็ต้อง We'll ดูนะ see. Pull down his trousers and... Shit. อุ้ย อะไรอะ Syphilis, actually. Early stages. No sign of diffusion. Think there could be a connection? Only as the killer's potential motivation. ฮะทำไมอะก็แค่เป็นซิฟิลิสเฉย Alright. ๆแต่ว่ามันก็ Think แพร่ I know enough. ได้แล้วระยะหนึ่ง Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about. What the motive might have been. คนไข้เป็นซิฟิลิสอ๋อน่าจะเป็นแบบพิธีกรรมผมว่า It's some kind of sick ritual. You saw it. Burns in the eye sockets, cavity where the heart should be, scalding liquid, all centering on warmth, heat, fire. A fire eternal. เออ It's a lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. เบบี้ไมเออร์ And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. Who is this? A student. Lifelong learner. Got a couple questions for you. Very well, speak. But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. โอเค Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of the market square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebirates was attacked there. City's abuzz about it. But the woodcarver, Eustace the corpse collector, brought us the body. You should speak to him. Saw him just around the corner near... Oh, greetings, Your Reverence. เอามีคน Who มา are these people? I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. As Your Reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route.
Why'd you cover for us? I was covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. But you didn't give that a thought, did you, Joachim? As ever. Well, while I don't approve of your willfulness, I also wish to see this murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. Thank you. โอเคยังไงต่อยังไม่จบคัสซีนฮะคนนี้เป็นใคร Nathaniel. Who is he? A scoundrel, a rogue, like every man who wears the robes of the eternal fire. Most are scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer, delighted especially in torturing women. น่าสงสัย Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream job. Might have told me you know the coroner. We could have skipped the trip through the sewers. I know him, thus I avoid him. I've said enough on the subject. โอเคงั้นไม่ถามต่อ Don't ครับ aim to press you. Thank you. I've nothing to hide. It's just an old wound, unhealed as yet. What will you do now? Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. As do I. At the hospital. I must return there. But I shall keep my fingers crossed. And I'll keep my eye on you. โอเคฮะทุกคนเริ่มสืบสวนกันต่อ ต่อไปก็ไปที่ไหนสำรวจตรอกที่พิซซ่าถูกโจมตีโดยใช้วิเชอร์เซนฮะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าอันไหนเป็นใกล้ที่สุดใกล้ที่สุดเป็นตรงนี้ฮะตรงนี้ใกล้สุดโอเคไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวซ้ายขึ้นไปค่อยไปทีละอันเป็นโชรโฮมอุ้ย Bloody bandits can't go out in the streets no more. ให้ทำอะไรอ่ะ My father didn't used to kill women. แบบอันไหนนะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ฮะ คุยกับอะไรเนี่ย คนนี้ You Eustace, the corpse collector? Aye? How'd you know? Fourth sense, I think it is. You bring Fabian Meyer's body to the morgue. Fabian. Oh, yeah, I remember. No eyes, no heart, one of them, right? No purse neither, as I recall. You searched Fabian's body? Well, I cast an eye in his pockets, made sure nothing went to waste. I call a spade a spade. You rob เดี๋ยว corpses. And I call a prick a prick. It's none of your fucking concern. What, you tax collector? Piss off, Oi. mutant. อ๋ออันนี้ Talk. What did you find on him? As you wish. ว่ามาสิ Riflings, baubles, gloss-beaded ring, handful of coins, and a letter. Look, vellum, quality parchment that. I'll wipe off the writing and sell it as new. That's human skin. Huh? Priscilla. Next victim's name. If you'd given this to the right person, she might not have been hurt. What the fuck do I care what happens to some Priscilla? We short of wenches in this town. เอาสักหมัดแล้วกัน Oi, fucking hell, what was that for? โอ้ยไม่เข้าหู For everything. เอานอนตายไปกับศพไปเลย โอเคฮะ ต่อไปที่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือตรงนี้ฮะ ใกล้ที่สุด ไป
อีก109เท่านั้น เหมือนจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะ และน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ internal file ด้วยฮะ Help a poor bloke out. So, เข้าไปไงเนี่ยมีคนอยู่ข้างบนอะเข้าแล้วจะเข้าไปในนี้ประตูฮัลโหล Anyone home? Begun, or I'll sick me hounds on you. Molly, Striga, Kim! Relax. I'm here about Fabian Meyer, looking for his killer. That's altogether different. Sit, you stupid mutts, lie down. Come on, come on in. Slowly now, lest they bite you. เป็นญาติเฟเบียนเหรอลืมอ่านเควสอ่า So who might you be? The Stiff's brother. Gus is the name. Oh. We ran a workshop together. Meyer and Meyer. ไมเยอร์ไมเยอร์ What'll it be now? Just Meyer? Name it. I'll be closing it down now. As soon as I find a buyer for this shack, I'll head on to Mahakam. Be near my family or what's left of it. So, what do you want to know? What can I tell you about Fabian? Your brother have any enemies? Anyone dislike him? Threaten him, maybe? 'Twas Fabian who threatened this one last. Oh, you were a good dwarf, craftsman like no other. But you were an incorrigible whoremonger as well. Whenever we put a bit of coin aside, I'd say, let's buy some tools, quality timber. No, he grabbed the purse and head out whoring. Took to following one in particular. He'd say, "'Tis all your fault, dirty bitch, human dish rag," and other obscenities. Don't rightly know what that was about. Maybe he was in love with her. Know where I can find her? This dish rag? City cemetery. She died a few days back, Oh, damn well. quietly in her sleep. Her pont said a fever took her. Tell me what you know about the murder, in order, in detail. It was like this. Had some work in Oxenford, and I was coming home. Saw a plume of smoke rising over the city. Thought to myself, blast it, gonna miss him burn another hag. But the smoke wasn't coming from Hierarch Square. It was coming from here. See the soot stains? That's where they burned our sculptures. Folk gathered round the blaze, and found Fabian here beside it. They'd already loaded him on the cart by the time I arrived. Talk to your neighbors. They see anything suspicious beforehand? Hear anything? Claimed not to. But even if they had, they'd not have helped. In Novigrad, folk give bleating orphans in the street a wide berth so as not to stain their poor lanes. What do they care about some dwarf? โอเคฮะ Fine. ไม่ We've ค่อย talked ได้ enough. ไม่ค่อย Need ได้ to อะไร look เท่าไหร่ around. Be my guest. Just beware of the dogs. ระวังหมากัดด้วย เอาสิ อุ้ย Bloodstains. คราบ That's เลือด where Fabian lay when they found him. อ๋อ โดนฆ่าในบ้าน Statues เลย of ฮะ the old gods. Nothing but women. Shapely ones. มีรอยล่าตรงนี้ Murderer dragged something heavy. Dragged something across the floor. Statues. More dragged it from one wall to the other, repeatedly. หมามันจะกัดเราปะวะ อะไรอ่ะโอเคไม่รู้ที่เกียจอ่านน่าจะมีอะไรบางอย่างในบ้าน Mind if I go inside the workshop? I've not even peeked inside since they found Fabian. But I'll open it for you if you want. โอ้ยหมานี่ก็แควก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 ขู่ฟอจังเลย ดูซิข้างในมีอะไรข้าขอเข้าไปดูหน่อย อุ้ยบาปแห่งตันหา อุ้ยมีรอยเลือดด้วยฮะตรงนี้ More bloodstains. But not near enough to say he bled to death. มีกลิ่นฮะ Unless... Formaldehyde. สวัสดีไฮ Doubt Fabian used it. ตรงนี้เก้าอี้ Furniture got knocked over. This looks like it was kicked. อ้าว หมดแล้วฮะ โอเคจบแล้ว ไปแล้วนะไป Aye. โอเค Fine. We've talked enough. Won't learn anything else here.
Take care. ไปละจ้าออกไปข้างนอกฮะแล้วก็สำรวจตรอกที่พาซิล่าไปแล้วนะเจ้าหมาไม่ไกลกันเท่าไหร่นะประมาณแบบเท่าไหร่เอง59อุ้ย Oi, Witcher! Coroner wants to see you. Been another victim. ฮะ Told me to say the main door will be open for you. You're to come as soon as you can. มีอีกลายแล้วฮะเดี๋ยวขอตรวจที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวไป Hey, handsome. นี่มีรอย A brazier. This time of year? แล้วก็มีกลิ่น I know that smell. Formaldehyde. Grab him! Sis. Ui. That him. How am I to know? Watch him, see what he does. อะไรอ่ะ Gotta get around him. อุ้ยอือ What? Lost your nerve? อะไรเนี่ยทำไมอุ้ยต่อยหนักด้วยทำไมต้องมาสู้กัน แล้วก็ใช้ดาบไม่ได้ด้วยอ๋อเดี๋ยวเอาไปทีละคนโดนเสร็จไปหนึ่งอีกหนึ่งสองสามอีกยังอีกเหรออีกหนึ่งมาดิรู้จักมวยไทยไหม You got me too, huh? Up your ass, deviant! Hoes can fight back! Calm down. I'm not gonna hurt you. What are you doing here? Getting vengeance. Well, why are you staring? Have you not heard killers always return to the scene of their crime? Me and my brothers are waiting here to give him a warm welcome. รู้จักกับ For พาซิล่า Priscilla. Almost did her in, the whole son. I know. Here to look for clues and find anyone who might know something. Fear I can't help you much. But I can tell you what I know. You and Priscilla friends? Friends? Nah. But she saw more than a stupid whore in me. Treated me with respect. It mattered. โอ้ย I was looking to give up whoring. Pick up a decent trade. But none would take me. Not as a washerwoman, nor a servant, nor a cook. Felt like a leper, I did. พาซิล่าเป็นคนดีมากเลย But Priscilla, she was different. Agreed to put me in her play, you see. Lots of the other actors, they were afraid on account of her jesting about the eternal fire. Whistling Wendy on stage, can you imagine it? Well, dream's gone now. I'm back to working street corners. Sorry to hear that. You could do worse as work goes. Or so I tell myself. Priscilla wasn't the sole victim. You aware of that? Oh, dearie. Course I was. This didn't start yesterday. Others have died like this before. Beggars, street girls, orphans. But who'd have a drama concern about them? Human rubbish. It's what the guards call us. Recall any names? They didn't have proper ones. Baldy, curly, buns. That's what folk called them. No friends, no families. Their bodies were burned long ago. โอเคฮะไม่ค่อยได้อะไรเพิ่มเมื่อไหร่ Take care now. I gotta look around some more. Appreciate it if you didn't disturb me. Naturally, we'll stand aside, behave. But do tell us if you find anything else here. โอเค Head's ringing. มีกลิ่น Awful pale. A brazier. This time of year? นี่แล้วก็มีรอยเท้าฮะรอยเท้า Man's footprint. รอยเท้าผู้ The ชาย murderer's maybe. Weight on his heel. Human. Took a step back. Priscilla's. หมดแล้วอ่ะเนี่ยมีอะไรตรงเนี้ย Condor Citizen Sermon อีกแล้วอ่ะ อันเดิมเหรอ มันเหมือนอันที่แล้วเลยอ่ะ ที่เราได้อ่ะ โอเคฮะ เราจะไปคุยกับโคโรเนอร์อ๋อโอ้ยเปิดเราเจอกระดาษแบบเดียวกันฮะ ทั้งสองที่ ซึ่งเขียนเกี่ยวกับ external file ที่อ่านคร่าวๆนะโอ้ยกลายเป็นนักสืบไปแล้วฮะ โอเคถึงแล้วเหยื่อรายต่อไปฮะเอ้ย ไม่ใช่ประตูตรงนี้มาถึงแล้ว ข้างบนเหรอ
Dad's a witch hunter and chases old Welcome, crones. Master ข้างใน Witcher. เลย ข้างในเลยเหรออ๋อไม่ใช่อ๋อตรงนี้เนี่ยอ๋อมาที่ชันสูตรฮะ Geralt, right? I'm glad you're here. Held off on the autopsy till you arrived. Nice of you, especially given you didn't seem pleased about my previous visit. Because you came unannounced and in unfortunate company. I also had Reverend Nathaniel to contend with. Our spiritual caretaker has left the city on some important matter, and I know who you are, what drives you. I'm more than happy to aid your investigation. โอเคฮะไม่สนใจแล้วเริ่มชันสูตรเลย Gladly. The wounds conform to the killer's modus operandi. The victim was bound and forced to drink formaldehyde. บังคับไม่ดื่มฟอร์มาลดีไฮด์ Next, the killer removed the eyes, placed burning coals in the sockets, then opened the rib cage and... What's this? A parchment made of human skin. A message from the murderer, the name of his next victim. อ๋อ Patricia Vegelbud. ที่ข้าไปเกิดบัตรฮะ Do you know her? Yes. Even went to her estate once with... Gotta find her, now. โอเคฮะไปที่นู้นน่ะสนามแข่งม้าตรงคาร์เดอร์หาดที่เราไปที่เรา Till next ที่เรา time. ไปกับคริสฮะโอ้ลนต้องรีบไปอย่างรวดเร็วปักหมุดตรงนี้ไปเลี้ยวขวาข้างหน้าขวาตรงไปถึงแล้วฮะโอ้โหตอนกลางคืนด้วยอ่ะดูเหมือนเวลาแบบเหมาะเจาะเหมือนตั้งใจว่าให้เป็นตอนกลางคืนเลยรีบไปก่อนที่คนร้ายจะถึงตัวนางฮะไปวิ่งไม่โอ้โหวิ่งได้แต่กาดเยอะมากเลยนะดูดิมีคนคุมเต็มไปหมดเลยต้องคุยWhat do you want? Need to talk to Patricia Vegelbud. You think any bum off the street can... Her life's in danger. Let me in or have her blood on your hands. If you thought this up, and I'll let you in, we'll throw my arse out the door. Always thought a guard was supposed to protect his charge, not his ass. So be it. I'll take you to Lady Vegelbud. Just no trickery. Understand? โอเคถึงแล้วฮะ Oh, Geralt, what a pleasant surprise. Not pleasant at all. I gotta see your mother. Her life's in danger. In danger? Come now, I saw Mother this morning. She seemed sad, true, but in perfect health. เอาอะไรดีอะอันนี้แล้วกัน I'm hunting a serial killer, and I've got reason to believe your mother will be his next victim. Why, even if it's true, our gods. He's exceptionally cruel when he kills, tortures his victims, cuts out their hearts. So let's see how she is, just in case. I find this all very hard to believe, but you appear to be quite serious. คุยกันนานเหลือเกิน Please, follow me. โอ้ยเร็ว A วิ่งลูก fire fit for Bellatane, except it's the wrong time of year. I mentioned Mother seemed sad. Do you remember? In fact, she's in the midst of a วิ่ง crisis วิ่ง of faith. ซอย A ครับ rather serious one. สับให้เร็ว We'd been to ไป Novigrad. เร็วอุ๊ย Mother เข้าประ had ตู seen the pyres in Hierarch Square. Uttered not a Good word on our way ไป home. ขึ้นข้างบน She had all the holy books, insignias, reliquaries gathered. เปิดประตู Hear that? Calm and quiet. All seems to be in order. We should go in, just to be sure. You're relentless, aren't you? Fine. But wait here, please. Mother's certainly not in the mood for guests. หวังว่าจะไม่มีโอ้นั่นไง He ran out the other door. อุ้ย Catch him! อย่างนี้เลยเหรออุ้ยไปวิ่งมีหมาด้วยเอ้าอุ้ยหมาไอหมาอุ้ยหมาอะไรเนี่ยหมาที่บ้านเหรอไม่จงรักภักดีเลย Spread out! Murderer's still here!
เอ้ยอะไรอ่ะนี่มีคนตายฮะเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวทำไมกาดมันไอ้นี่เราอ่ะเดี๋ยวไม่ได้จะมาสู้นะเฮ้ย There he is! Get him! ไม่ใช่ Die, mutant! ไม่ใช่Halt! Or I'll put a bolt between your eyes! Listen, you got the wrong guy. Save your trickery, taking you to the heiress. Well, killer's already escaped. Lead the way, hero. ชิบหายแล้วเราไม่น่าแพ้เลยแพ้อีกแล้วอ่ะแพ้ซ้ำแพ้ซาก We got him, Lady Ingrid. Wasn't easy, but... Lower that crossbow before you hurt yourself. This man is innocent. Forgive me. I saw him running. Thought it was the killer fleeing. I was chasing him, and I'd have caught him if you hadn't gotten in my way. Out of my sight, at once. อ้าวแล้ว Mother, why did he do this to her? Why? ในข้อ Because she blasphemed the eternal fire. Only thing that ties her to the other victims. ใช่ Ingrid, I know this is a hard time for you, but usually the killer leaves a note on the body. A note indicating his next victim. May I? Very well. But you should be on your own. I do not wish to see her in this state. โอเค I do not wish to remember her like that. ถ้าเราเลือก Let her be the last victim. Please. โอเคฮะถ้าเราเลือกข้อบนแบบไม่มีอะไรจะอธิบายอะไรเงี้ยคนนี้จะไม่เป็นไปได้ไหมที่คนนี้จะไม่ตายดูดิ Bruises, broken fingernails. She defended herself. Must be why it took him longer, and why he almost got caught. โอ้ย Here it is. Sweet Nettie, crippled Kate's. Growing bolder, not just the name but the place too. บอกสถานที่ด้วยฮะ Won't get away this time. โอเคอีกแล้วฮะเป็นแบบนี้อีกแล้วฮะSame wounds as the previous victims. Examination would be a waste of time. Gotta get to crippled Kate's fast. โอ้จะตายเฮ้ยกดซ้ำทำไมเนี่ยโอเคฮะต้องรีบไปแล้วคนใช้ก็แบบเดินเฉยเลยเห็นมัดอยู่อย่างนั้นงงเลยฮะล็อกไปไม่ได้ทางออกอยู่ไหนที่ต่อไปคือขนาดหมายังแบบไม่เป็นใจให้เราเมื่อกี้โอ้ยไม่น่าเลยฮะไม่น่าพลาดเลยตามหาสวีเนตตี้ที่คริปเปอร์เคดรีบไปเร็วอีก 1,900 คนเข้ามาได้ไงที่สำคัญคือออกไปได้ไงแล้วก็คนอื่นวิ่งคนก่อนหน้าเราวิ่งไม่จับแล้วก็มาจับเราโอ้ปวดหัวเลยเดี๋ยวดูดิโอ้ไกลอยู่เนี่ยเอาไงดีอะตรงนี้น่าจะใกล้กว่าตื่นเต้นขึ้นมาแล้วฮะเมื่อไหร่จะจับตัวได้อยากจับตัวได้มากเลยตอนเนี้ยวิ่งไปนิดเดียวสวีเนตตี้ท่านอยู่ไหน 59ต้องหาให้เจอก่อนฆาตกรฮะหรือบางทีฆาตกรอาจจะหาเจอแล้วก็ได้อยู่ในบ้านโอเคในบ้านเหรอหลังไหนทางนี้เหรอล็อกไม่ใช่ป่าเอ้ยตรงไหนตรงนี้เหรอโอเคฮะ Sweet Nettie, where is she?
upstairs. But she's with a very important client. เอ้ย Do not disturb them. จริงเหรอ ไม่ได้แล้วฮะ No discount. น่าจะ No credit. another lass น่าจะถึงตัวไปแล้วอ่ะอุ้ย Was it worth taking a shot for that? อุ้ยเวลาไม่ใช่เวลาเก็บแอปเปิ้ลเลี้ยวขวาอุ้ยจริงด้วยฮะ No one will hear you, bitch. Not a soul. You, though, whole town will hear you in a minute. Yet again you disturb me, and I so dislike being disturbed. I was to play with sweet Nettie, render her not so sweet, but I shall see to you first. First, gotta tell me why you do it. For pleasure, satisfaction. ฮะ Achievable with whores in a lot of ways, many traditional. Doesn't take killing them, trust me. Who said anything about killing? I could stop at a few burns. 3rd degree, but still. This rosy skin will roast quite well. ไม่อยากฟังแล้ว Just can't listen to any more of this shit. No one's forcing you to, mutant. โอเค โอเค เอาเหรอ เอาเหรอ นี่ มือเปล่าเลย มือเปล่า มือเปล่ายังเหรอ ยังเหรอ นี่ยังไงอะตายแล้วเหรอ ได้ไม้มาฮะ แล้วก็ปล่อยคนนี้ก่อน You're free now. จะร้องไห้ Thank you. If not for you. มีแผลเต็มไปหมดเลยอะ He asked if I did everything, and I said, for the right price, of course. And then he smiled. Oh, God, it gave me the shivers. And then he hit me so hard I passed out. I was bound when I came to. And he was hitting the poker in the fire. Calm down. He won't hurt you anymore. He won't hurt anyone. โอเคฮะ กลับไปหาแดนนี่ไรออนเจ้าหมอนี่เอาหายไปแล้ว เดินทางออกกันไหนประตูอะนี่เหรอ โอเค ลงไปข้างล่างประตูประตูนี่ไงอ่ะนี่ห้องนอนดิประตูนี่เหรอ นี่เหรอ เอ้ยเจอแล้วโอ้ทำไมต้องทำให้ซับซ้อนด้วย We can go it. ลงบันไดนี่โอเคไปหาแดนนะแดนอยู่ไหนแดนโอ้วาร์ปไปโอ้คุยกับแดนไลออนเกี่ยวกับพาซิล่าฮะแต่พาซิล่าดูแบบไม่ได้แก้ผ้ายังไม่ได้ผ่าหัวใจนะดูน่าจะแบบปกติดีรถอยู่ไหนรถลูกไม่มาด้วยวิ่งเอาก็ได้โอ้ยว่าแล้วต้องเป็นคนนี้ฮะแต่ทุกคนก็ดูมีจุดร่วมก็คือแบบต่อต้าน Eternal Fire ฮะแต่มาชิล่าก็เขียนบทเกี่ยวกับ Eternal Fire แบบลบหลู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนนี้เขาบอกว่าเขาทำไปเพราะว่าความพึงพอใจของตัวเองใกล้ถึงแล้วจุดนี้น่าจะเป็นโรงพยาบาลเหรอทางเข้าอยู่ตรงไหนตรงนี้เลี้ยวขวาห้องนี้โอเคขึ้นไปชั้นบนโอเคถึงแล้วฮะ
รือยังตรงนี้โอเคเป็นไงบ้าง Better, right? Yes. ไหวไหมเนี่ย Did you take care of what I asked? Yeah. The Witcher's way. Thank you, Geralt. From me and Priscilla. ตอนนี้ฮะ Did my part. Your turn now. Take care of her. Good care. I will. You'll see. Treat her better than the Dryads of Broccolon could. She's talking again. Nice surprise. Isn't it? Professor von Gratz told me her wounds are healing faster than a troll's. Not the most flattering comparison, but encouraging. Maybe she might even sing again someday. For now, we'll try performing as a duo. She'll play the lute, I'll sing. Dandelion and Calinetta. Got a nice ring to it, doesn't it? Sounds great. Good luck, Dandelion. On stage and off. โอเคฮะเรียบร้อยสนุกมากอะดูแบบมีเควสในเควสในเควสในเควสดูมีหลายเกมในเกมเดียวโอเคครับสำหรับพาร์ทนี้ก็ขอจบไปในเพียงเท่านี้ฮะแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าคอยดูว่าผมจะพาทุกคนไปเจอกับเรื่องราวอะไรดีกว่าโอเคฮะแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมฮะสำหรับวันนี้พาร์ทนี้สวัสดีครับ